Il était une fois, dans un village niché au bord d'une forêt sombre et tentaculaire, une fillette que tout le monde appelait le Petit Chaperon Rouge. Son vrai nom s'était perdu dans les bavardages des villageois, éclipsé par la cape cramoisie qu'elle portait, un cadeau de sa grand-mère, cousue avec amour dans une laine douce et teintée du jus de baie sauvage. La cape virevoltait autour de sa petite silhouette alors qu'elle sautillait dans les rues pavées, ses boucles brunes dansant, ses yeux pétillants d'une curiosité qui la menait souvent au-delà des limites sur du village. La grand-mère du Petit Chaperon Rouge vivait seule dans une chaumière au cœur des bois, un lieu de pierre moussute et de cheminées tordues où les arbres murmuraient des secrets dans le vent. Un matin ensoleillé, la mère de la fillette lui tendit un panier débordant de pain frais, d'un pot de miel et d'un morceau de fromage. « Porte ceci à grand-mère, » dit-elle, sa voix chaude mais ferme. Elle est malade, et ça lui remontera le moral. Mais attention, reste sur le chemin. La forêt n'est pas un endroit pour s'égarer. Le Petit Chaperon Rouge hocha la tête, un sourire éclatant aux lèvres, et passa le panier sur son bras, sa cape rouge flottant tandis qu'elle se mettait en route. La forêt l'accueillit avec un chœur de chants d'oiseaux et le bruissement des feuilles, la lumière du soleil tachetant le sol de motifs dorés. Le sentier serpentait comme un ruban à travers des chênes imposants et des fougères enchevêtrées, et pendant un moment, le Petit Chaperon Rouge fredonna une chanson, c'est pas léger. Mais les bois avaient une manière d'attirer son regard. Ici un bouquet de fleurs sauvages qui semblait supplier d'être cueilli, là un écureuil filant sur un tronc. Elle s'écarta un peu du chemin, ramassant des marguerites pour sa grand-mère, lorsqu'une ombre s'étendit devant elle. C'était un loup, élancé et nerveux, avec une fourrure couleur de nuages d'orage et des yeux brillants comme de l'ambre poli. Il s'avança avec une fluidité qui masquait sa taille, sa voix basse et mielleuse. « Bonjour, petite, » dit-il, inclinant légèrement la tête. « Où vas-tu avec ce joli panier ?» Le Petit Chaperon Rouge, sans peur et confiante, lui rendit son sourire. « Chez ma grand-mère, » répondit-elle, avec du pain et du miel pour la remettre d'aplomb. Les oreilles du loup frémirent, et un sourire rusé étira ses babines. « Et où habite-t-elle, cette grand-mère » Le Petit Chaperon Rouge désigna le sentier. « Juste après le moulin, près du grand chêne, » dit-elle, trop innocente pour voir la lueur de faim dans son regard. « Charmant, » ronronna le loup. « Pourquoi ne pas cueillir plus de fleurs ? Elle adorerait un bouquet. » Les yeux de la fillette s'illuminèrent à cette idée, et elle s'éloigna du chemin, courant après les fleurs dans les broussailles. Pendant ce temps, le loup fila en avant, ses pattes silencieuses sur le sol forestier, un plan se formant dans son esprit astucieux. Il atteignit la chaumière de la grand-mère en premier, la porte grinçant alors qu'il la poussait. La vieille femme était alitée, ses cheveux gris répandus sur l'oreiller, sa respiration faible à cause de la maladie. Avant qu'elle ne puisse crier, le loup l'avala tout entière d'une seule gorgée, ses mâchoires se refermant brutalement. Puis, fouillant dans son armoire, il enfila sa chemise de nuit et son bonnet, tirant les couvertures haut pour cacher son museau. Il s'installa dans le lit, ses yeux d'ambre luisant dans la pénombre, et attendit. Bientôt, le Petit Chaperon Rouge arriva, les bras pleins de fleurs, sa cape éclatant de couleurs contre les tons ternes de la chaumière. Elle frappa légèrement et entra. « Grand-mère » appela-t-elle, sa voix douce. « C'est moi, avec du pain et du miel. » Une réponse rauque monta du lit. « Entre, ma chère. Je me repose juste. » Le Petit Chaperon Rouge s'approcha, posa le panier, mais quelque chose clochait. Elle scruta la silhouette sous la couverture. « Grand-mère, comme tes oreilles sont grandes, » dit-elle, penchant la tête. « Pour mieux t'entendre, ma douce, » croassa le loup, sa voix tendue pour imiter celle de la vieille femme. « Et comme tes yeux sont grands, » continua-t-elle, s'approchant encore. « Pour mieux te voir, » répondit-il, son sourire s'élargissant. « Et comme tes dents sont grandes, » s'exclama-t-elle, sa voix vacillant alors que le soupçon s'insinuait. Le loup ne put se retenir plus longtemps. « Pour mieux te manger, » rugit-il, bondissant du lit, ses mâchoires béantes. Le Petit Chaperon Rouge hurla et recula, mais avant que le loup ne puisse bondir, un craquement aigu déchira l'air. Un bûcheron, robuste et barbu, défonça la porte, sa hache brillant dans sa main. Il avait entendu son cri en coupant du bois non loin et s'était précipité à son secours. D'un puissant coup, il abattit le loup, son hurlement coupé net. Puis, d'un geste précis,
Il trancha son ventre, et la grand-mère en sortit, étourdie, froissée, mais miraculeusement vivante. Le loup gisait immobile, sa ruse défaite. Le petit chaperon rouge se jeta dans les bras de sa grand-mère, des larmes de soulagement mêlées de rire. Le bûcheron raviva le feu, et bientôt la chaumière s'emplit de la chaleur du pain et du miel partagés entre eux. « Je ne quitterai plus jamais le chemin », promit la fillette, sa cape drapée sur ses épaules comme un bouclier. La grand-mère sourit, tapotant sa main. « Tu es en sécurité maintenant, ma courageuse petite. » Dès lors, le petit chaperon rouge tint parole, ses pas assurés chaque fois qu'elle rendait visite. Le village murmura son histoire. Un avertissement teinté d'émerveillement, sur la fillette à la cape rouge qui affronta un loup et retrouva son chemin. Et si vous traversez cette forêt aujourd'hui, on dit que le vent porte encore un faible écho de sa chanson, un rappel de marcher prudemment là où rôdent les ombres.